Semeng para pamiarsa channel Suluh Galang Kangin sane keternesihin antuk ide sang aji. Sih paswece miwah tentram rahayu tansah ngulimputin sajeroning manah semeton sareng sami ring dauh semeng sane utama puniki. Rasa suksme sane kalintang ageng ngiring aturang iraga sareng sami majeng ring kemuliaan ide sang aji. Santukan wantah malarapan sih paswece idane iraga mangkin presiden mewali matemu ring sajeroning kalah sane pecik. Sadurung titiang ngelanturang urayan Dharma Wacana. Ngiring pinih rihin, iraga ngeruruh tur miragiang sabda suci, sane pinih utama ring kahuripan iraga. Ayat Alkitab, sane prasida kawacen ring sajeroning Roma roras pausan kalih, sane mebaus kadi puniki. Sampunang semeton manut ring kahanan mercepada puniki. Nanging uah kahuripan semetone, antuk pembaruan pikayunan mangde uning tetujon suci ida. Murde Dharma Wacana dau semeng puniki inggih punika. Kaluwihan asih paswece ide sang aji, sajeroning kahuripan. Para pamiarsa sane ketresnehin antuk ide Sang Putra Yesus Kristus. Yening iraga uratiang kahanan sajeroning jagat utawi mercepada puniki. Asering pisan pikayunan iraga kakelepan antuk rasa sumelang, paundukan keramat, miwah pakeweh sane nenten wenten telasnyani. Sering pisan iraga nuju margine sane peteng tur bingung, ngeruruh margi terang. Nanging sajeroning sabda suci puniki, iraga kaelingan mangde tansah nuntun pikayunan tur manah iraga mangde nganut ring tetujon suci. Ide sang aji nenten nainin ngalepasang para panjak idani sani tansah ngalestariang tresne asih ring pantaraning sesama. Sapunapi kahanane ring jagate puniki. Asering pisan iraga nemu godaan sane ngawinang manah iraga keni rasa sengsaya miwah iri hati. Nanging ketatasang pisan, malarapan wantuan tur tuntunan ide sang roh suci, napi sane kecingak keweh bakal kepaice jalan terang antuk ide sang Putra Yesus Kristus. Punika kasujatian, sih paswece sane ngelimputin kahuripan iraga saben dina. Kasugihan, kedoyanan, tur kemewahan ring mercepada puniki pacang ngelintang tur sirna. Nanging asih tresne sane saking ide sang aji bakal langgeng selama-lamanya. Ni kemawinan saka diteteken sane nuntun pemargi ring peteng ne wengi, ngiring para pemiarsa channel Suluh Galang Kangin tetap ngeruruh kebenaran sabda suci puniki. Sampunang ragu, santukan keagungan asih ide sang aji pacang tansah dado suluh sane nganteran langkah iraga ring mercepada puniki. Yening iraga maduwe rasa sakit utawi rasa gedeg ring sajeroning manah, ngiring pasrahang sami punika ring gancan ide Sang Putra Yesus Kristus. Santukan wantah ide sane ngalipurang manah iraga. Malarapan kapitresnan puniki ngiring iraga sareng sami ngemargiang keharmonisan sakadi kearifan krama Bali nanging medasar antuk sih paswece Kristiani sane suci. Mulang tresne ring sesami panjak ide, nenten pilih kasih, tur tansah ngaturang doa buat pamiarsa miwah semeton sane nandang sengsara. Tangat puji astawa ring sajeroning manah, mangde kahuripan iraga dados wit berkah majeng ring anaki aki. Inggih, para pamiarsa sane sukerde tur keternesihin. Asa punika Dharma Wacana ring dauh semeng puniki sane pinih utama. Mogi-mogi sabda suci puniki prasida dados pinuntun tur obor ring sajeroning kahuripan semeton sarang sami sedina-dina. Ide sang aji, ide sang Putra Yesus Kristus, miwah ide sang Roh Suci, tansah ngalimpurang asih paswece
miwah kerahajengan ring iraga sareng sami. Salo, rahajeng semek. Para pamiarsa sinamian sane kusuma yang titiang. Wantah asa punike, sabda sane prasida kawidarang, dauh semeng puniki. Dumogi paswecan ide Sang Aji, sih kapitresnan ide Sang Putra Yesus Kristus, miwah pasawitran Sang Roh Suci, setate ngemertanin semeton sinareng sami, saking mangkin ngantos selawas-lawas nyani. Amin. Matur suksema, ide Sang Aji micemin kerahayuan pabuat iraga sareng sami. Shalom. Semeton pemiarsa channel Suluh Galangkangin. Yening semeton ngerasa yang pican ide Sang Aji, malarapan antuk sabda sane kawedar ring channel puniki, rarisang bagiang ring semeton lianan. Dumogi ipun taler pulih amerte, tur ngerasa yang kasukertan saking ide. Suksma.